Kardom nili Samson teron lapen nili non card japke Umrangso golf ground. Lapen pini jasemet nili tum ladak kewang nangko kalam tibang kalahan lo jasemet awareness apan six schedule awareness apan sinil tum dak na humri lo. Lapen jasemet ladak Umrangso arada tum pen sinil tum awareness doi abang so cerok tok amai lasi nitum mai do dia prang isi sightseeing son lo nitum dak nangki jui la golf ground lo lasi non Umrangso dak local citizen lo alangli Rahul Teron pen lamthe si arju pon sinang nilang pan arju dia ponon nasila Umrangso a constituency long iltum jasemet karbi tum kopon doji ladak population ateng nang chini teng pon population ateng bang ke 800 to 900 bang itu aprang bang ke 800 bang dui banon le nang bari pom lo at the time of 100 ma 1000 sorry extremely sorry 1000 lo 1000 bang haru bang suri krister cap tu bang suri ser cap tu suri cap tu dak 8 to 9000 lapen ke ipia khai lo tum dak so labang so Umrangso constituency lo kidu ke karbi lo lapen second Nepali lo ape bang ke non tribal tum do Bengali Bihari lapen ke that anse di masa tum non ape se di masa tum nang kewang lo heda bang aprange di masa tum Umrangso lo ngabe 1950 54 56 70 lan pen tawe pute non la di masa kewang ke non 2009 to 2010 pen se non la tu after la DSD tum armsle down that pen se la sab dagwang lo hai na lo mainly ke tum non la high ground golf along ri punon umrong apam pu tum ke la ka arleng rong liang sel non la longle phelang punon sab takar bitumang se da golf field punon la takar bi longle berthe non la even project pi da company doana phanta sab tan tum karbi longle sela tum nang the yang sela mane kitum karbi longle yang se sab pethita la tum ki use la ante ladak non just ladak local constituency lo Umrangso long lasi Umrangso kapre ka constituency pen pangbar lo tela itum kaching thurawar sai ko an ladak regarding development ko an silitum dak long don lo boreng ponon ko na percentage itum long don bom council sector along ane regarding development banke as per my concern because I am visible on the ground right now and since from 2016 I was visible on the ground nearly penangan langlo lapen ke nili chinida mateng te non ke ave aprang nitum isi ingnut dak MDC do ingnut EM do langtuk phangchu let langtuk phangchu langli do hod bangke nitum karbi now he's no more let langtuk phangchu hala sud bangke nitum hala langli ge do hod bom hod bangke nitum justice long yapen ke vorenga warsai punon longli phelang ka chirai kom punon nitum do ala sud but after he pass away opinion till then nitum political fan kasor sa lama lista me kaching thura war saibe nitum theklong le athe dimahasau long second most population constituency ke dakhelo 17 grampani constituency and 60% revenue laso constituency pen sepon that means 85 to 100 crores annually dak pensi nitum ke nepon la pen ke industrial area number 1 ke dak Umrangso helo seta mela unindustrial area ke dota dak angsong kacari bate non la tum hada councilong ke dotum nangkelang pangwi lo ason hadi mane step mother treatment yo la son no dake according to the population ke lake two constituency bhag me more than non 26000 population do logbok usumar sab perthepen so la ane anke non maibong langon mahur langon achichu 5000 to 6000 dimantala tumke constituency bahag that means constituency se bahag lo pate hala economic opportunity la pen development nang long don derna pu hala su pen kaphire ala sona lam la hai mase ladak bang kinene det lo non anta yo nitumke natural resources dake koila do limestone do manganese do la pen lots of natural resources do ko ande anto even non nitum dak Umrangso ke do karbi phan la anan lo je la ana revenue collection la pen second most population do there pay revenue district fund ka chalai da daga revenue pen loss me even single civil court subdivision anta nang pi ban bor e bate nang pi he yo la son opinion da intum pene documents islam ni pene yar ni tan itum dak pen haflong 116 km dam that si nitum hajada documents punun yar non stand itum ke nang that means nitum bahara nitum expenses chewar that more than 5 to 6000 chewar that kedam kewang fooding lodging pen that nitum yat punun pulalo
lapen ke